I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa ya choh ya dat ki fans ka Argentina wa ki fans ka France hadien wa da kut ka World Cup final, wei yap uwi u khynnah 17 snem kat wa dang leh kmen u yeiwa jop ka Argentina. Ha wa kamtæ heiwon ini wa jia, wei kammon jia i, tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa jop ka Argentina ya ka France ha ka World Cup final 2022 ha katu ka miet sngi Blai, da mih i ya awri hapyrdi ki fans yong kini ki ar tylli ki team, heiwa da mynsoo le ngut wei uwi na ki da mynsoo joor u, wei em leh i jingim u heima iwa mut ye u u im, ye u u yap leh neibhah wa yadung ki da ka tare. Katkam wa da khana da ki pulit, ini i jia da jia i hadien wa da dep ka Argentina wow pynrem ya ka France ha i yalehke final wa yoosuk haduh katæ katæ. Deiwa ya chut penalty heiwa uwi na ki fans yong ka France da chrai u yeiwa pynleh pynchna uwi u fans ka Argentina ya o. Kamtæ da ya phone paralok ki dep tæ sdang ki wow ya choh ya dat. Wei hajrong ini ki pulit da rah ki leh ya ki ynru ngut cha thanat. Sa ha iwi won i jia iwa da jia ha ki ar tylli ki chnong wa phær wa phær, heiwa ar ngut ki sahep pulit da chah dat ki kat wa dang duty ne control ki ya ki fans kiwa yaleh kmen yeiwa jop ka Argentina. Uwi u civil police officer da chah bom chah choh u ha ki fans ka Argentina kat wa dang yaleh u wow pynlait block. Deiwa beh ne phah kynriah ya kini ki bru kiwa da pynsah block, kiwa da ya chad ha tymbut u sarok. Kat wa sa uwi won u sub inspector da chah dat u ha iwi i thaw wa pynyoo ki ya ka World Cup final ha ka screen heh, wei uni u inspector da chah ktah kti u kat wa dang yaleh u wow beh ya ki ar ngut ki bru kiwa ya pynawri ha iti i thaw. Sa ha iwi won i jia iwa da jia ha katu ka miet Sunday, heiwa da em uwi u khynnah 17 snem uwa da tip pyrtuit kam u Akshaya Kumar, da pat syndet u heipor wa dang ya chad yaleh kmen yeiwa jop ka Argentina. Wei u Akshaya da pat u hakhmat ka Lal Bahadur Shastri Stadium, heiwa mar ya jia kamni da kit liboh ki ya u cha kawi ka district hospital, tangwa da khlad noh u. Wei ini i jia waroh toh iwa da jia ha ka jylla Kerala. Kamni se da toh wa ong ki u yaleh tæ ki heh tangwa u yap won ki khian. Kam ha ini i jia leh u yakhun tæ hapyrdi ka France wa ka Argentina, tangwa u yayap won ha India. Tæ du kini donhi, khublei chibun.